Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hope you are doing all well. Toi video ibár mazé zodi one click goijjón de óile, yáni one soón de ki ekkán professional email keéngorí leká za. Toi onore añí appreciate gorim, kiyólla buli one sóiyi video ore click goijjón de yá. Ar one uggwá nize serious de tolla, nizor skill ore loi, nizor life ore loi, ar one kessú cíkibolla soón de yá, añí onore appreciate gorim. Toi one zanon de ki, e cómoi ibár mazé email or ekkán beci importance. Hár ekkán ham goitté, hono ekkán hamore application diya forer, otóba institution ot ók, otóba hono ekkán office ot ók, toi email or maiddome gora fore. Toi híyanolla email or beci importance. Híyanor fúañti fúañti híyattu aró beci importance de email ore sóiyi bábe professional bábe lekón, sóiyi tips loiyaré lekón. Toi aijjar video ibár mazé añí onorare endilla tips diyum, ze tips or zoriya zodi one hínore apply goró de óile onor email professional and informative and sóiyi ekkán one email lekít fariba. Toi onor email ore sóiyi informative banabolla, effective banabolla onor tips in beci zoruri. Toi yíanolla buli aró aijjar video onolla ainní. Toi e video ibár mazé añára bout kessú jinis ókkolore cíkiyum, ar híba theoretically ar practically duni tora loi óibo. Yáni añí onorare screen or mazé practically deháiyum, tarfore zin zin tips use gora foribo hín añí onorare tips in di zaiyum. Toi onor ekkán cóñço mikká request dost, onor bái óit fariba, dost óit fariba. Toi onor zodi channel ibár mazé noya visit goijjón de óile please channel ore subscribe goriba, ar fosón lage de óile like goriba. Zodi onottú beci informative lage de óile onor uggwá báiyore share gori fariba. Toi ayo, let's go on screen and see how to write a professional Añí ummid gorí one subscribe gorí diyon buli ar like gorí diyon buli. Toi ekkán ze báiyain zará email bilkul lekí no zanon, yáni bilkul zará lekí no zanon, tará e video ibá cúru tú lóti last foijjonto lo, onora yó kessú kessú jinis cíko. Ar zodi onora bilkul lekí no faron de óile onoralla ekkán bála news, good news asé, onorare ekkán añí bála ekkán jinis suggestion goijjum. Yáni onora zodi video ibá last foijjonto soón de óile ar añár fúañti boni táko de óile onora jinis yían buzit fariba. Toi onoralla yían beci good news óibo ar surprised óibo. Toi ayo age añára curuwat gorí video re. Toi ki gorí professional letter leká foribo de, email leká foribo de híyan sai. Foila cúrut óiye de añára ki ki jinis unore saiyum de aijja. Yáni e video ibár mazé añára ki ki jinis cíkiyum de yían buzi. Foila cúrut óiye de añára subject line ore buziyum, subject line ore keéngorí informative bana foribo de ar subject line zennú asé íba important de onora zano, híbare informative keéngorí bana foribo de yían saiyum. Ar next óiye de salutation saiyum, keéngorí salutation diyaré cúruwat gora fore de yían ore. Tarfore óiye de technical, technical or mazé onorare añí yían deháiyum de ki email ore keéngorí send goron, yáni practically jinis añí onorare yían mazé deháiyum. Email or mazé zendilla niki to asé, subject asé, attachment asé, CC asé, toi inore keéngorí use gora foribo de yían deháiyum. Tarfore óiye de open. Open sentence zennán asé yían beci important, beci manúic nizor application ore keéngorí cúruwat goribo, keéngorí leká cúruwat goribo, mind or mazé word no aiyé. Toi híyanolla onore tips diyum hodún, keéngorí one open goriba de onor writing ore, toi yíanore open sentence diya zaibo kessú, inor mazé tips in one use gori fariba. Next óiye de body of email. Onora zanon hár ekkán sobse important óiye de body. Yáni añára zedún ekkán email or mazé hoibálla saiyum, hár ekkán jinis añára body or mazé include gorí. Añárar fura situation ore añára body or mazé include gorí. Toi yíanolla body of email, toi yían beci important. Toi yíanor mazé keéngorí express gorí de añárar writing ore yían saiyum. Next óiye de closing sentence. Closing sentence yáni añára body lekí feli baade sentence ore keéngorí hótom goríyum yían saiyum. Tarfore óiye de signature. Signature or mazé sign goríbar hoto torika asé yían saiyum. Next óiye de email example. Onore email or kessú sample diyum, email samples. Onore kessú email or samples diyum, ze email or duara one idea loi fariba ki keéngorí leká giyé de, hoçé subject line use gora giyé de, keéngorí use goijjé de, ei jinis un saiyaré one aró bála information beci faiba, ar one nizor email ore cúndor gorí ekkán email lekít fariba ar informative ki onore banait fariba. Toi email or more onore duiyan email or sample diya zaibo last or more. Toi aiyó sai, foila cúruttu loti subject line. Subject line beci important, zendilla añí onorare hoiyum, kessú báiyainde email leké de héçe bina subject line loiyaré maincé ki gorí de féle, bina subject line loiyaré application send gorí de féle. Yáni honó uggwá báiye ekkán application lekí loiyé, híyanore print out nelai, nelaiyaré print out híyanore photo keci, hé duror more email or maiddome send gorí de féle. Toi yián bilkul wrong. Kiyólla subject line zodi no, zare onor fathor hé uggwá zodi subject line zodi onor no deké dóile, hé uggwáye onor email híyan saibo de, check goribo de híyan bilkul chance hom. Toi híyanolla subject line lekóno zoruri, ar lekár fúañti fúañti subject line ore informative banano yíano híyattu aró zoruri. Manúic uggwáye zokón onor email ore check goribo de, zokón hé uggwáttu lagibo ki há yián beci important, añáttu saá foribo, tokkón one hé uggwáye saibo de. Toi híyanolla subject line ore informative banaiba beci. Toi foila añárar example ziyán asé, tips ziyán diyum hoi, yián de request for leave on 20 October dash MD Karim. Toi yián or more son onora ki ekkán leave, yáni cutti lai application diya zadde, ho tarík or more lager, hé uggwáttun lager de, 20 tarík or more hone der Muhammad Karime. Toi yiánttun importance ziyán óiye híyan cóora. Ki añáttu 20 tarík or more lager de, tóile 20 tarík samne aiyér de din, añáttu toratori lager, mani 20 tarík or more. Toi híyan hé uggwáye añár zeno boss óibo hé uggwáye dekí aró buzí zaiboi, otóba onor boss otóba añár boss. Toi yián more hé uggwáye dekí aró buzí zaiboi ki dekí ki hoddúr important na añáttu application yián son sa ar juab don sa. Yáni, toi yiánttun buzí farir de ki, yián ekkán informative añí yiánttun send goijjí. Tarfore, mani time ó di di, ar fúañti fúañti nam ó di di, hone send gorer de yián. Kiyólla email to bout zone send gore. Toi añár nam ó lekón, ze de tar nam ó lekón subject or more zoruri. Yián application leave olla gora gel de, toi yián subject. Right? Request for asylum and protections. Toi one zodi hono ekkán asylum seeker olla zodi one request goro dóile, application do dóile héndilla one yián, sorry. Request for early resettlement to a third country. Zodi resettlement olla hono ekkán application goro dóile onora endilla báfi lekí fariba. Yáni onor ar main hotá óilde ki, onor ziyán subject óibo híyan becibák informative ówa foribo. One kiyólla gorodde híyanor information onor subject or more táa foribo. Applying for registration with UNHCR. Zodi UNHCR or fúañti zodi apply goro dóile one endilla lekí fariba. Right? Next saiyum salutations. Salutations kehen hoó dóile, salutations zendilla niki, "Hi Salman", one curuwat goribar somore zara, mani onor zodi otóba dost otóba onor colleagues otóba onor boss, toi one curuwat gori fariba, "Hi Salman", onor zennor nam lekor kintu hé uggwár last name ówa foribo. Last hi lekí baade one hé uggwár last name dhali diba. Toi comma dhala foribo, comma dhalon zoruri. "Hello Mister Salman." Toi "Hello Mister Salman" loi one use gori fariba. One yiánttun otóba báfo no óibo, yián to professional no. Exactly yián añí endilla báfitam foila, kintu yián professional ekón somot becibák use gorer. Ibá one office or more use gori fariba, onor colleagues ore use gori fariba, onor boss ore use gori fariba, no issue. Next, dear sir, one dear sir yián beci one use goron de zanon, one use goron de óite fare, toi dear sir use gori fariba. Respected sir, respected sir aró zodi one beci professional yáni respect diyar hobolla son dóile one yiáno lekí fariba. Hello Miss Arti, zodi maiyafua dóile one hono uggwá madam ore lekor dóile one Miss lekí fariba, Hello Miss Arti diyar lekí fariba. Toi endilla beci leké, "Hello Miss Arti, a very good morning." Ibá beci ekón somore tradition more asé, beci use gore maincé officially. Toi "Hello Arif", toi ibá ekka casual ói zagói, mani one zodi hono uggwá dost ore gorot dóile, office or more onor boss ore no, zodi hono dost ókkol ore onor gorot dóile one use gori fariba. Technical. Technical or more añí onorare yiántu zaiyóre daháiyum de ki technical or more añára email or more zaiyum, zai baade email keéngori send gore de, subject ki de, to ki de, attachment keéngori gora fore de, ar document ar PDF or more ki fork de, ki honno goron betor de, tui yián sai. Right? To añára ehón zaiyum de email or more. Toi añí emailot aiccí, emailot aiyóre one uggwá añára option dekór óibo nisottún compose buliyóre. Toi compose or uore click gorí, click gorí baade tarfor hañsé to buliyóre, subject buliyóre, compose email buliyóre leká aibó. Toi onor zeén to buliyóre option asé, híbar uore one zar héçe fatháibolla son tar email ID bó yar uore di diba. Toi añí uggwá yar uore email ID diyóre onore dahái, yáni one zar héçe fatháiba tar email ID bó one yar uore lekí diba. Toi añí uggwá onore, suppose onore uggwá email ID lekíyore yar uore daháir, INDNI. Toi añí yar uore email ID ibá di di, right? Email ID ibá di di aró. Tarfore yar uore onor hañsé option aiyé de subject or. Toi subject or uore onor ziyánolla one apply gorór subject híyan lekí diba. Mone goró añí ekkán application leave olla dir, toi yar uore one ki diba, requested for leave on 20 October lekí di añí. Thík asé na, toi just añí añára onore daháibolla di di, tarfor yíantu one yar uore ziín one lekíbolla son one fura body yar uore nisottún compose email uore lekíba de. Toi añí onore just yíantu daháibolla ki gorí, copy paste gorí di yíantu, yíantu. Tarfor yar uore one son. Toi añáttu yar uore ziyán añáttu leká forer, híyan añí fura body salutation line lóti loiyóre, opening line lóti loiyóre, close line foijjonto, signature foijjonto yar uore ki gorí diyum, fura lekí diyum. Lekí di baade tarfore añáttu send gora forer. Toi añí send ó yíantu gorí diyum, just one second. Toi yar uore añí signature lekí baade, signature nisottún añí nam lekí di, nam baade on contact number, contact detail dibolla son dóre híyan dit fariba. Toi di baade añí just yíantu zeén uggwá onore ail gorí button dekóra. Toi button híbar uore click gorí dile mottor onor email héggwar hañsé zaiyóre foóñsibó goi. One zar héçe zaiyóre dibolla son héggwar hañsé foóñsibó goi. Toi añí ehón hono email hono send no goríyum, yían hono añí ehón leave olla hono application diya no forer, yían olla añí onore technical sai baade añára ehón opening sentence uore zaiyum, technical añára practically sai. Toi opening sentence zehón onor open yáni onor cúruwat zodi bála ó dóre, onor last ó bála ó hondilla hoó. Toi onor cúruwator opening sentence or experience mani expression bála ówa foribó, tahóile onor sentence ó aró cúndor moza, mani cúndor lagibo, bála lagibo foitte. Toi one cúruwat endilla gorí gorí fariba, "I trust you are doing fine." Toi añí mone gorí de ki one bála asón, right? One tarfor next one dile hoire gorí fariba, "I hope this email finds you well." Añí mone gorí de ki one email yían sóiyi time or uore faiyon. With due respect, izzotor sáte, yáni respect or sáte. "I hope you are doing fine and frolic." So, yían fine and frolic mani one yían son de ki, mani one yían buzon de ki héggwá healthy asé. Fine and frolic mani healthy tákon. Toi one yían ummid goron de ki héggwá healthy asé, bála asé. Toi endilla hoiyóre one opening gorí fariba. Tarfore body of email. Email or body beci important, kiyólla añára hár ekkán jinis expression ziyán asé añára email or body uore gorí di. Toi híyanolla one mani becibák difficulties ói zagói de añí lekíyum keéngorí email cúruwat keéngorí goríyum, body cúruwat keéngorí goríyum. Toi one zodi e tips in use goró de óile onolla easy ói zaibói goi, onor body re one express goittí, one ziyán hoibolla son híyan hoibolla onottún easy ói zaibói. One kiyólla one cúruwat gorí felon de óile onor age one zaiyóre sentence one banai fariba. Toi yíantu óilde, "I would like to state that", yáni añí yían hoibolla saidde. One ziyán hoibolla son yían age hoiba, yían hoibolla saidde, enkere "I would like to state that", enkere one age sentence banai fariba, one age hoi fariba. Next óilde, "I would like to inform you that." Toi añí onore yían inform goríbolla saidde. Toi of course, foila iban situation onore depend goríbo hondilla situation de yían. Right? Toi yíantu one just endilla banai fariba, "I would like to inform you that I am going to visit a beach, so could you grant me leave for a day?" Toi endilla hoiyóre one start gorí fariba. "I am reaching out." "I am reaching out" mani one jinis ekkán uore zanibolla son de, híyanolla one ki gorí fariba? "I am reaching out about." Toi yían hoiyóre one ziyánolla zanibolla son, híyanolla one continue age sentence banai fariba. But e tips in onor beci help goríbo, taki one eibafe one sentence ore one cúruwat gorí fariba. "I am getting back to you." about. Toi one hoit fariba, otóba yián óilde yián hotúnot use goriba hán hoódde óile, onore honó uggwá onor maincé email ekkán goijjé. Toi one híyanor bekkún juab dibálla son. Toi one hétun ummar hoit fariba, I am getting back to you about, ziyánor babote one hoibálla son, toi one héndilla hoit fariba. As discussed in the foregoing discussion, zendilla niki discussion óiye foregoing discussion or more. Toi híyano one mane onora honó ekkán meeting or more onora zodi honó discuss goijjó de óile, toi híyanor babote zodi honó kessú hoibálla son de óile, one híyanoré yó endilla gori sentence banai endilla gori curuwat gori fariba. Right? Tarfore de closing sentence, closing sentence beci important, kiyólla buli hoile closing sentence or more one yián mone goró de ki, one ekkán ummidor sáte, positive ummidor sáte onor email ore one hótom goró de. Toi yiánolla buli ar onottú closing sentence or more onottú positivity dehá foribo. Toi yián or more añí hoiyum de ki, I look forward to hearing from you soon. Añí ummid gorí de ki onor hañsottún añí ekkán honó ekkán joldi fúnibálla milibo. Looking forward to a prompt response. Ummid gorá de ki onottú mane joldi ekkán response, prompt mane joldi response milibo. I had appreciate your prompt attention to this matter. Toi añí yiáno añí appreciate gorí de ki onor hañsottú ekkán joldi, mane one hañsottú ekkán joldi attention diya zaibo e matter yiánor more, e situation yiánor more. Please advise me as necessary. One yiánor more otóba just one honó somot busy asó otóba just one lekí dibálla son toratori, toi yián one lekí dit fariba. Please advise me as necessary. Toi mane onottú zodi honó ekkán jinis or more onottú sala mocuwara lage, one buzi no faro honó sóiyi, honó no sóiyi, one fura details sáte ottú lekí lekí bade one héggwar advice son, toi híyanor more one yián lekí dit fariba. Toi signature, signature or more bout dóronor one signature gorí fariba, zendilla niki mostly maincé use goré de, yours sincerely. Toi yiáno beci bák use gorá za professionally. Thanks and regards, thanks and regards yiáno one lekí fariba, yián lekí bade one nisot nam lekó de eriya. Toi suppose one mone goró, one lekó de yours sincerely, one sincerely nam nisottún, one otóba Abdul Karim, Abdul Rahim, toi zendilla one nam héndilla one nisottú lekí diba. Thanks, regards. Thanks, regards yián nisottú to mane héndilla one thanks, regards ottú lekó, tarfore nisottú nam lekí diyo, right? Best wishes. Toi one yiántu yó best wishes one use gorí fariba, best o use gorí fariba, tarfore cheers, cheers o use gorí fariba. Toi yián more ekkán onolla application ziyán leká giyé de MD Karimor torfottún leké de Mister Husnore, kiyólla buli hoile ekkán cuttir lai, yani ekkán leave application. Toi yián or more leká giyé de, ki ki añí onore yián mane buzí de, one buzí fariba kiyólla one subject ki ya salutation ki, opening sentence ki yián buzí faijjo. Toi just yián ekkán onolla sample. Toi yián to buzón. Zendilla niki leave application on 20 October dash MD Karim. Toi ibá ki? Ibá óilde uggwá subject, right? Tarfore óilde Dear Mister Hussain. Toi Dear Mister Hussain ibá ki? Ibá uggwá salutation line. Toi I hope this email finds you well. Toi yián ki? Yián óilde ekkán opening sentence. Toi nisottú óilde I would like to inform you that. Toi yián ibá ki? Ibá uggwá ekkán body of email. Next óilde I look forward to receive your approval soon. Yián óilde closing sentence. Ar nisottú óilde yours sincerely, yián óilde signature. Toi onora buzí faijjo. Toi yián more mane hondilla gorí email ore leká giyé de, hondilla gorí aró leká giyé de, ki ki jinis onora use goijjó de, yián ekkán example. Toi nisottú ekkán onore application di, yián óilde uggwá fua, zenna mane Malaysia more giyé héçe UNHCR fúañti register óibolla apply goré. Toi eggúa nizor detail lekí baade ekkán application Malaysia UNHCR ore dibo. Toi híyanor babote hondilla gorí lekíbo de, híyan añí onorare dahái diyum more, just yián ekkán sample. Toi demo ibá uggwá onora mane exactly copy no goríyo, kiyólla ere information just añí demo lekí de. Toi onora yiánottú, mostly onora yiánottú ki gorí fariba, sai aró information loi fariba, ar idea loi fariba, ar onorar email ID o informative banai fariba. Toi onore yiántun zin zin añí onore dahái di híyan bútottun onottú hon jiníccán bála laiggé de, ar hon tips án onottú beci informative bála laiggé de, ziyán niki one foila no zainta, híyan comment more please zanaiba. Toi dust, añí onore ekkán bilkul last or more bála hóbor asé, onore ekkán surprise asé. Híyan óilde zará email otóba bilkúl lekí nozano tarállai. Otóba onottú ekkán application leká foré, onoré honikka support nogoré, one lekí nofaror. Te hé somot more one ki gorí faribá, eggúa screen more zeén nombor solér, hé nombor one WhatsApp gorí ar voice message diyaré one recording fathai ar one añáre dit faribá. Please call nogoríba, onora mani voice message or maiddome onora ziyán situation ziyán onora email leká foré, híyan di diba. Zodi añí free tákidde óile incállah añí onore híyan more help goríbolla kucíc gorim, onor nombor híyan more onor voice message fathait faribá. Arekkán hotá óilde zará nizor skill ore nizor alak alak jinis ókkol cíkibolla son, nizor information knowledge ore barabolla son, toi hítaralla óilde añí ei channel ibár more toi human rights or article fura bekkín complete goijjí. Yani insánor zedún adhikar asé, uggúa human ottún zedún rights asé, human rights, toi híbare añí fura articles bekkín complete goijjí. Onora zodi saibolla son, toi onottú bilkúl son sai, kiyólla insánor adhikar, añára uggúa refugee hísabe, añárattú nizor adhikar, nizor rights zanon. Toi híyanollai playlist or more zaiyóre onora video hín sait faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. One